Epimizge belli olğanı kibi, Vatanımıznıñ tabiatı çoq güzeldir. Yarımadamızda em dağlar, ormanlar, özenler, em de deñizler bar. Allahtan berilgen tabiatnı çöplükten saqlanması ise alâ da aktual meselelerden birisidir. Bugünki künde çöplük meselesi keskin turmaqta. Etraftaki alemni saqlamaq içün çeşit aktsiyalar ve merasimler keçirile. İnsan öz evinde yaşap, evini, odasını, azbarını temizlikte tuta. Мы встречаем разные фракции мусора, это и пластик, и стекло, и алюминий, и все они относятся к разряду опасных отходов, но есть очень опасные отходы, это батарейки, их мы тоже иногда встречаем, к счастью, не так часто, они, к сожалению, загрязняют около 20 квадратных метров площади вокруг себя. Zemaneviy ayatımızda çeşit türlü tehnik vastaları kün-künden inkişaf ete ve yañı maşinalar peyda ola. Çöplükni qayta işletmege de başladılar. Neticede makulaturadan yañı kâğıtlarnı yasaylar. Eski, yırtılğan urbalar, ayaqqaplar, sınğan dolaplar tamir etile. Aş qalımtılardan ise kübre etile. Evimizden çıqarılğan çöplük ne olacaq, onı qayda alıp ketecekler, bunı biz asıl tüşünmeymiz. Statistikağa köre, er birimiz bir yılnıñ içinde 500 kilogramğa qadar evimizden çöplük çıqaramız. Çöplükni azlaştırmaq içün ne yapmaq kerekmiz? Bazı alimlerniñ fikirine köre, insan birinciden çöplükniñ miqdarını eksiltmek, bazı şeylerni ekinci kere qullanmaq, plastik, kâğıt ve şişelerni qayta işlevlerge tapşırmaq kerektir. Sovetuyu drugim lüdyam ne musorить, vospitывать правильно своих детей, закладывать какие-то правильные идеалы, которые нам всем помогут жить в красивой, чистой планете всем вместе дружно. Çöplük tek tabiat ve ayvanlarğa degil de, insanğa da büyük zarar ketire. İnsannıñ sağlığına da çöplük esas bir telükedir. Şunıñ içün şimdiki zamanımızda bu mesele eñ birinci yerde turıp, aktual sayılmaqta. Böyle etip, şu meseleni çezmek içün birinciden özümizden başlayıq. Keliñiz, tabiatımızğa yardım eteyik.